Mga idol, gibisita ta sa atong followers mga idol. Kay hisalig sa atong birada mga idol. Ijang pasapawan ng ijang tato mga idol. Pangan ra kay pa itira mga idol. Kanang ngayo pas lagi sticker mga idol kay aron dili ko na sila makalimot mga idol. Shout out mga idol. Ug mao na ni lapis may akong gigamit ini kay murag dali ra man puning lapis ug mo atong gamiton kay makairis pa man punta og masayop. Dili gid pa sa ballpen nga og masayop ka maglisod na jud kag iris. Pwede ra man pud ni siya og notebook mo atong gamiton kay kabantay mo anong notebook naman ay mga badlisdaan para dili na ta magamit og ruler. Yang yo akong giiris kay gipulihan ako og nya nagkasabot ra pud mi nga ang iyang apelyido diri ra pud nato ibutang sa babaw. Ug to de shout out sa tanan. Karambula sa karsada. Good news mga idol. Magtatuhan ta karong buwana daplen ra sa karsada. Dili na to i-mention og asa tang dapita. Moron bohol ta mga idol. Moron bohol ta mga idol. Isip tabang sa mga uban nga gusto magpatato nga wadya moy ka bayad. Nakahuna-huna ko og asa tang dapita. Sud lang usa ta sa bohol mga idol. Mao nga kamo nga hilig sa tato andam-andam na. Ug do de shout out jud kadyo sa tanan nga kugihan kadyo mo share sa akong mga video. Sa tinuod lang ug dili tungod din jud dili jud ko moabot ining dapita. Salamat jud kadyo ninyo mga idol. Sa tanang taga-share sa atong video sa sunod ta mo shout out. Salamat jud kadyo ninyo mga idol. I love you. Mga idol. Shout out, salamat. Kauli na eh. Shout out tanan mga idol.